buat kamu-kamu yang suka ngambilin potnya tetangga, jangan cuman pakai kresek doang. Zaman sekarang itu harus serba eksklusif. Nih, mendingan mau pakai tas ini. Tas ini harganya cuma 40 ribuan. Ini namanya tas serut. Nah, tuh kalian tinggal masukin ke dalam tas aja, biar nggak ketahuan. Tuh, ini tasnya. Keren nggak tuh? Ini tuh nanti di bagian depan ada tempat buat ya, bisa buat dompet dan lain-lain. Terus di sampingnya ini juga ada tuh, besar banget. Tuh, dalamnya seperti gini. Oke, cuman 40 ribuan loh. Tas serut dari Firefood. Langsung aja cek di bawah ya.